Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц ӕвзӕр низы ныхмӕ тох кӕныны бон. Кӕд ма-иу цалдӕр азы размӕ ахуыргӕндтӕ сӕ къухтӕ сдардтой, уӕд ныр уавӕр зынгӕ аивта. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, низ развӕлгъау сбӕрӕг кӕнын йӕ ныхмӕ тохы сӕйрагдӕр мадзал. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны онкологон низтимӕ хыгъды ис 17 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цавӕр у уавӕр ӕмӕ сын цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн, уый раиртасыныл бакуыста Пелиты Сабинӕ. Мамыкъаты Раисӕ йе нӕниздзинадӕй никуы хъаст кодта. 72 азы йыл цӕуы, куыд зӕгъа, афтӕмӕй никуы ахъуыды кодтаид ӕмӕ ӕвзӕр низӕй фӕрынчын уыдзӕн. Раисӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыладӕн. Къорд азты бакуыста ахуыргӕнӕгӕй. 10 азы размӕ йӕ буарыл ӕвзӕр низ фӕзынд. Бирӕ рӕстӕг ӕй бахъуыд низимӕ тох кӕнын. Рентген тынтӕй дзӕбӕх кӕнын ӕй бахъуыд 10 хаттӕй фылдӕр. Фӕлӕ сылгоймагӕн ууыл йӕ хъизӕмӕрттӕ нӕ фесты. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та йӕм рабӕрӕг ноджыдӕр иу рӕсыд. Сылгоймаг афтӕмӕй дӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕци. Главный врач этой больницы. Рынчындоны сӕйраг дохтыр мӕм бацыд ӕмӕ мӕ бафарста, зоныс дӕ низ? Зоныс ӕй, цӕимӕ дӕ хъӕудзӕн тох кӕнын? Ӕз ын загътон, о, зӕгъгӕ. Алцыдӕр мын зӕгъын радзырдтой. Тӕрсгӕ нӕ кӕнын. Цӕмӕй хъуамӕ тӕрсон? Дохтыртӕ мӕ фӕныфсджын кодтой, 100 азы сӕрты, дам, акӕсдзынӕ. Ахӕм низимӕ цӕрӕн ӕнӕмӕнг ис, хъӕуы йӕ ӕрмӕст рагацау рабӕрӕг кӕнын. Адӕймагмӕ исты низ куы ссарӕм, исты низ йӕ райдайӕны, уӕд йӕ кӕрон дӕр хорз ахицӕн уыдзӕни. Фӕлӕ ахӕм низ у, ӕмӕ райдайӕны сбӕрӕг кӕнын адӕймагӕй йӕхӕдӕг нӕ фембары, рынчын у ӕви нӕ. Цӕмӕй базона, ӕнӕниз у ӕви рынчын у, уый тыххӕй дохтырмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуа. Профилактикон ӕркастмӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуа афӕдз иу хатт. Хуыздӕр та уаид афӕдз дыууӕ хатты дохтыртӕн хи уынын кӕнын. Ахӕм лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Ӕвзӕр низ рабӕрӕг кӕнынӕн хатгай фаг вӕййынц туджы иртӕстытӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд сылгоймӕгтӕн, афтӕ нӕлгоймӕгтӕн дӕр уагӕвӕрдтӕ сты ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕстгӕнинаг. Лицам старше 45 лет. Сылгоймӕгтӕй 45 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ хибӕрӕг кӕнынмӕ цӕуой рынчындонмӕ, дӕттой алыгъуызон иртӕстытӕ. Нӕлгоймӕгты та фӕндзай азы фӕстӕ хъӕуы дохтыртӕм арӕхдӕр цӕуын. Абон бӕрӕг кӕнынц ӕвзӕр низимӕ тох кӕныны ӕппӕтдунеон бон. Цыппӕрӕм февралы агъоммӕ арӕзт ӕрцӕуынц алыхуызон акцитӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы ӕмӕ ӕвзӕр низимӕ тохгӕнӕн диспансеры дӕр дзы уыдис иу, Вместе против рака, зӕгъгӕ, йе нӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ӕз дӕр адӕймаг дӕн, ӕз дӕр кӕмдӕр мӕ зӕрдӕбын тӕрсын, уӕдӕ куыннӕ тӕрсон. Фӕлӕ цас раздӕр адӕймаг йӕ низ дӕр, йӕ нӕниздзинад дӕр хуыздӕр зона, уый тыххӕй дӕттын сӕ хъӕуы, цӕуын хъӕуы, тӕрсын нӕ хъӕуы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕр низӕй рынчын адӕмы фӕцӕрыны хъомыс азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Бӕллӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ афойнадыл дохтыртӕн йӕхи ничи вдисы. Сӕйраг та уый у, ӕвзӕр низ хъӕуы афоныл рахатын. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.